те. Чи малтанах эпир пӗр юрӑран пуҫлас терӗмӗр. Юрӑ вӑчӑри «Тавтапуҫ, анне» сӑввипе кӗвви Георгий Федоровӑн. Альбина Пӑрчӑкан юрлать, кӗтсе илӗр. Пирте пурне те ырӑ кун сунатӑп. пулсассӑн тархасшӑн каҫарӑр. Ҫӗнӗ юрӑ эсир пӗрремӗш хут итлекенсем пулатӑр тархасшӑн. Эпӗ Галина Федоровнӑна тата унӑн ҫемйине мана Георгий Иосифовичӑн юррисене шанса панишӗн тав тӑвасшӑн. Тепӗр хут ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ хӑнасем. Паян эпир кунта хаклӑ вӗрентекенӗмӗре, юлташӑмӑра, ӗҫтешӗмӗре Георгий Иосифович Федорова халалланӑ уява пухӑнтӑмӑр. Паллӑ литература тӗпчевҫи, ҫыравҫӑ, Чӑваш Республикин патшалӑх премин лауреачӗ, Чӑваш Республикин наукӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Георгий Федоров профессор нарӑс уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче 75 ҫул тултарнӑ пулӗччӗ. Шел, 2015-мӗш ҫулта Георгий Иосифович пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн вӑл калама ҫук пысӑк ҫухату. Апла пулин те унӑн ҫутӑ сӑнарӗ, пархатарлӑ ӗҫӗсем, ӑслӑ, тарӑн шухӑшлӑ сӑмахӗсем яланах пирӗн асра юлӗҫ. Эсир пӗлетӗр пулӗ, паян республикӑра пӗрлехи информаци кунӗ иртет, ҫавӑнпа та пирӗн уява пурте килсе ҫитеймерӗҫ. Ҫавӑнпа та сӑмах Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн вырӑс тата чӑваш филологипе журналистика факультечӗн деканне Алена Михайловна Ивановна тархасшӑн. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ Галина Федоровна. Георгий Иосифовичпа. Галина Федоровнӑн ачисем, ывӑлӗпе хӗрӗ, хаклӑ ӗҫтешсем, студентсем, Георгий Иосифович Федорова сума суса килнӗ хӑнасем. Георгий Иосифович Федоров профессорӑн пурнӑҫӗн тапхӑрӗнчи пысӑк пайӗ Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗпе ҫыхӑннӑ. 1998 ҫултан пуҫласа 2015 ҫулччен Георгий Иосифович пирӗн патра университетра ӗҫленӗ. Чи малтанах вӑл стилистика кафедрин пуҫлӑхӗ те пулнӑ. Кайран культурологи специальноҫне уҫсассӑн культурологи кафедрин пуҫлӑхӗ пулса ӗҫлерӗ. Георгий Иосифович тесессӗн пирӗн куҫ умне унӑн сӑнарӗ шуса тухать. Чи малтанах ырӑ кӑмӑллӑ. Унӑн кӑмӑлӗ чи илемлӗ чечексен пуххи тесе калас килет. Таса чунлӑ, питӗ интеллигентлӑ, ӑслӑ. Вӑл кандидат филологи наукисен кандидачӗ кӑна мар, филологи ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ те. Вӑл ертсе пынипе 10 кандидат хӑйсен диссертацине хӳтӗленӗ, пӗр тухтӑр ӗҫӗ вӑл ертӳҫӗ пулнипе хӳтӗленнӗ. Георгий Иосифович вӑл ӑслӑлӑха парӑнса тата ӑслӑлӑха парӑнтарса ӗҫленӗ пысӑк ученӑй. Кунта Георгий Иосифовичпа пӗррехинче калаҫса ларнӑ саманта аса илсе хӑварас килет. Вӑл хӑй каласа панинчен. Вӑл калатчӗ, фразеологипелен ӗҫлеме пединститутра студент пулнӑ чухнех пуҫланнӑ эпӗ. Пуҫ ҫӗклеме, хӗрсем ҫинчен манса илемлӗ литературӑран фразеологи тӗслӗхӗсем ҫыра-ҫыра илеттӗмӗрччӗ, библиотекӑран тухма пӗлмесӗр ӗҫлеттӗмӗрччӗ. Вара библиотекӑри сӗтел ҫинче фразеологи тӗслӗхӗсем карточкӑсемпелен купаланса выртатчӗҫ купи-купипе. Апатланма кӑна кайса килме ӗлкӗреттӗмӗрччӗ. Вара апатланма кайнӑ чухне ҫырса хӑвараттӑмччӗ. Карточкӑсене тӗкӗнме юрамасть. Пӗррехинче апатланса килтӗм те, тет, ҫавӑнта хут татки выртать. Хорошо, Гера, не тронем, не переживай, тесе ҫырнӑччӗ, тет. Чӑваш чӗлхин фразеологи словарӗнче ытларах фразеологизмсем эквивалент меслечӗпе пулнӑ тӗслӗхсем. Тӗслӗхрен, йывӑра килнӗ туго пришлось тесе куҫарнӑ тӗслӗхсем нумайччӗ тет. Анчах та манӑн ҫавӑн пек тӗслӗхсемпе килӗшес килместчӗ, тетчӗ Георгий Иосифович. Манӑн сӑнарлӑрах тӑвас килетчӗ. Тӗслӗхрен, туго пришлось, йывӑр килнӗ тӗслӗхе манӑн чӗрке ҫине кӑвар ӳкнӗ, аркӑ ҫине кӑвар ӳкнӗ, кӑвар хыпса сывлать текен тӗслӗхпе куҫарас килет тетчӗ. Ҫавӑн пек хӑйӗн ӗмӗтне вӑл пурнӑҫа кӗртрӗ. Паянхи чӑваш фразеологийӗн ӑнлантаруллӑ словарӗ вӑл чӑваш чӗлхине сӗткен кӳрсе тӑракан питӗ паха ӗҫ пулса тухрӗ. Вӑл словарьпе эпир нумай ҫул питӗ тухӑҫлӑ усӑ курӑпӑр-ха. Словаре тухсассӑн эпӗ хам та словарьне вулама ирхине тӑрсассӑнах алла ярса илтӗм те словарьне вулама пуҫларӑм. Саккӑр ҫитнине те сиссе юлман ӗҫе каймалла, а словаре алӑра вуланать, вуланать, вуланать. Мӗн чухлӗ илемлӗ тӗслӗх, мӗн чухлӗ пуян материал. Хальччен нихӑш словарьте те ҫырӑнса юлман тӗслӗхсем, вот студентсем эсӗр ҫӑвар карса итлетӗр халь, Георгий Иосифовичӑн словарьне вуласассӑн тӳрех интереслӗ тӗслӗхсем, илемлӗ тӗслӗхсем куҫ тӗлне ӳкеҫҫӗ. Георгий Иосифович пирӗнпе пӗрле пулнӑ пулсан, паллах, 75 ҫул тултарнӑ пулӗччӗ, анчах та шел, пурнӑҫ кустӑрмине тытса чараймӑн, Турӑ ҫырнине хуратаймӑн. Нумаях калаҫса тӑрас килмест. Кунта пирӗн факультетра Георгий Иосифовичпа пӗрле туслӑ пулнӑ юлташсем те, ӗҫтешсем те чылай, вӗсем те каярах нумай калаҫӗҫ. Георгий Иосифовичӑн сӑнарне эпир, ҫутӑ сӑнарне, яланах асра тытӑпӑр, паллах. Тавтапуҫ. университечӗн профессорне, филологи ӑслӑлӑхӗсен докторне Галина Алексеевна Ермаковӑна. Тархасшӑн. Ырӑ кун пултӑр. Добрый день. Вот знаете, мы живем с вами в пространстве вечности. Но в этом пространстве вечности бывают мгновения, которые дарует земле человека, который в душе несет эту вечность. Понимаете? Это удивительная сущность. Вот этой удивительной сущностью нести в себе вечность и представлять ее и в своих лирических произведениях, и в аспекте литературоведения, и в толковании слова было даровано человеку, которого мы очень любили, молча любили. Бывает, тихонько откроется дверь кафедры, негромким голосом Георгий Иосифович вопрошал всегда. Но, левая, лайи, мӗн вуларӑр-ха? Тӗнче асамлӑхне тӑнларӑр-и, туйрӑр-и? Ай-ой, ман эп нихҫан та илтмен ҫын пек каланине, тӗнче асамлӑхне. Вӑл пирӗнпе пӗрлех ҫӳрет тесе калатчӗ. Ҫак тӗлӗнмелле япала вӗт, а? Георгий Иосифович, однажды, когда я готовилась, мы же статьи пишем, ну, открыла слова Рашмарина и читаю объяснение касательно лексемы «тӑн». Мӗн-ха вӑл тӑн? Пуҫтарнӑ ӗнтӗ сӑмахсем пуххине Ашмарин. Вырӑсла та, чӑвашла та калаҫап та каҫарӑр мана. Георгий мана калать. Ай-ой, ыран сана илсе килсе парап-ха тет. Вара илсе килсе пачӗ. На русский переведу. Извините уж вы меня. Вот понимаете, у каждого человека бывает талисман памяти. Книги Георгия Иосифовича можно купить в магазине. Но где его почерк? Вот этот листок, который он мне подарил с его почерком, его в магазине не купишь ни за какие деньги. Он у меня лежит вместе с книгами Георгия Иосифовича. Хальхи сиксе пачӗ те калать. Ашмарин словарӗнче нумай ҫырнӑ-ха тет тӑн ҫинчен. Анчах эп шутласа пӑхрӑм та ӗнер тет. Ак ҫав пек япаласем пуҫа кӗчӗҫ тет. Пӑх-ха тет. Тӑна ил тесе калаҫҫӗ вӗт пирӗн ват ҫынсем ялсенче. Илтнӗ эс ҫавна, Галина, тесе ыйтать манран. Илтнӗ теп. Навоз кӑларнӑ вӑхӑтра та, вут ҫулнӑ вӑхӑтра та. Тӑна ил тесе калатчӗ, чӑнах та кӑтартатчӗ те навозне мӗнле кӑлармаллине. Тӑна ил-ха тесе калатчӗ пире ҫамрӑксене, калап-ха Георгиевича. Тӑна кӗр. Чӑнах та ват ҫынсем пухӑнатчӗ те эпир пӗчӗккисем ӗҫе вӗреннӗ вӑхӑтра. Кусене тӑна кӗртмелле-ха, тесе калатчӗҫ. Чӑн та, Георгиевич ун пекке те илтнӗ эпӗ тӑна кӗртнӗ пире. Тӑн пӗлми пул. Ҫавӑн пекки те пур тет, тӑн пӗлми пул. Ай-ой, мӑнара вӑл, вара мана Георгий куна ӑнлантарса парса, куна эп ялсенче илтмен. Тӑн пӗлми ту, куна илтнӗ. Хӑшсем вӑрҫа те, вӑрҫа каясси те пулать вӗт ялсенче. Вот ҫавӑн пек сӑмахсем вара тухса каҫҫӗ. Кам та пулин. Вара Георгий кӗтех шӑпланчӗ те в молчание погрузился. Вара хӑть вӑхӑт иртсен калать хайхи пулать те малалла калать мана. Тӑн ҫитер, тет, тӑн ҫитер, ҫак тӗнче тӑрӑх утма. Ай-ой, пур чух тӑн ҫитмест-ха ман тесе калап ӗнтӗ. Ҫавӑн пек калаҫса ларап пӗр-пӗрне. Тӑн. Вот тӑн ҫинчен калаҫрӑмӑр. Кайран вӑл калать мана, а сана ӑс ҫинчен илсе килсе парас мар-и тет. Ашмарин словарь ҫинче ӑс ҫинчен калани пит нумай-ха. Ман хамӑн шухӑшсем пур. Тепӗр кунне мана тепӗр хайхи лист илсе килсе пачӗ ӑс ҫинчен. Ӑс ҫинчен тӗлӗнмелле япаласем, фраземы тесе ҫырнӑ ӗнтӗ вӑл ӑна. Вот ҫавсем, ой, извините, ҫавӑн пек пирӗн Георгий Иосифович. Для меня он был, нумай калаҫмастӑп. Для меня он был и останется, пока я живу, знаете, такой глыбой, которую с места сдвинуть невозможно. В литературоведении, в культурологии, понимании слова. Но основное его качество – он очень мало говорил. Вот пит сахал калаҫнӑ. Кафедра калаҫмасӑрах ларатчӗ, пӗрмай диссертацисем вулатчӗ, кӗнекесем вулатчӗ. Вот кто пребывает в молчании, спрашивает Мартын Хайдеггер и отвечает. А в молчании пребывает тот, кто несет в себе Вселенную. Вот таким для меня был, остался и будет Георгий Георгиевич. Спасибо Галине Федоровне, спасибо детям, спасибо всем вам, кто помнит и пришел сегодня, чтобы почтить этого удивительного, тонкого человека, с тонкой душой человека. Каҫарӑр вырӑсла та чӑвашла та калаҫрӑм ӗнтӗ. Спасибо вам всем. Микрофон умне Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорне, филологи ӑслӑлӑхӗсен докторне Виталий Григорьевич Родионова чӗнетпӗр. Тӗрлӗ жанрпа, тӗрлӗ стильпе калаҫсан лайӑхрах пуль. Пӗр евӗрлӗ лекци вулас мӗнле каланине хӗрсем пӗлес, студентсем ман ларӗҫ умӗнче. Халӗ вӗсем пек кӗнекерен пӑхса калӑп. Мӗншӗн тесен пуҫтаруллӑрах пулать. Тӗрӗс калаймарӑм пуль-ха ӗнтӗ, шӑлӗсем те ҫук та. Иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче чӑваш литературин пӗлӳ лаҫҫинче ҫӗнӗ варкӑш пулчӗ. Чи малтанах илемлӗ литература историне Михаил Федоровран мар, малтан Сироткинран пек калатчӗ. Авалхи Пӑлхар тапхӑрӗнченех тӗрӗксен пӗрлӗхлӗ сӑмахлӑхӗнченех пӑхма пуҫларӑмӑр. Унтан манӑҫа кӑларнӑ ятсене тавӑрма вӗсен пултарулӑхне тишкерме тытӑнтӑмӑр. Ӑслӑлӑхри тӳнтер социологсемпе хыттӑн калаҫса тавлашса илтӗмӗр. Тишкерӳре малти вырӑна илемлӗхе лартма кирлине ӗнентерме тӑрӑшрӑмӑр. Ҫак тапхӑрта пире ҫӗнӗлле шухӑшлакан литературоведсем питех те кирлӗччӗ. Ун чухне Анатолий Васан тата ыттисем тӑрӑшнипе тӗпченӗ шутне пӗр шкулта нумай ҫул вӑй хуракан Федоров текенскере, ара ун чухне вӑл тӗпчевҫӗ пулнине пӗлсех кайман ӗнтӗ, ӗҫе илме май килнӗччӗ. Ӑслӑлӑх канашӗнче, канашӗн ларӑвӗнче пӗр сасӑ ҫитмерӗ. 50% тата. 50% тата тепӗр сасӑ кирлӗ пулнӑ. Патша тепӗр сассине консерваторсене чӗлӗм туртма кайнӑ пулнӑ. Николай Егорович Егоров пулнӑ. Савӑнса карӑмӑр, тура тавах, чӗлӗм туртакансене тавах тесе мухтантӑмӑр ун чухне. Вот вара пин Георгиев ҫавӑн пек ҫӗнтерчӗ. Ҫавӑн пек йывӑррӑн оппозицине ҫӗнтерме пултарнӑ ун чухне. Халӗ ҫак факта ҫав ҫулсенчи пысӑк ҫитӗнӳ вырӑнне хурса хаклатпӑр. Ҫапла майпа сӑмахлӑх тӗпчев анине Георгий Федоров ҫитсе кӗчӗ. Вӑл ӗнтӗ унччен ӗҫленӗ пулнӑ институтра, анчах та чӗлхе пайӗнче ӗҫленӗ. Кунта биографире ҫырнисем пур, вӗсем пирки каласа тӑмастӑп. Анчах та вот Георгий Иосифовичӑн 80-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче литература анӗнче, литература тишкерӗвӗн анӗнче вӑй хумалла пулчӗ. Ак унӑн 80-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче ҫырнӑ 91-мӗш ҫулта пичетленсе тухнӑ художественный мир Федорова Яры монографине илер-ха. Унччен чӑваш сӑмахлӑх тӗпчевӗнче илемлӗ тӗнче тесе калани тӗл пулсах каймаҫҫӗ. Федоров ҫак ӑнлава кӗнекене кӗртрӗ кӑна мар, вӑл ӑна пула ҫыравҫӑсен пултарулӑх тӗшшине тупса палӑртма пултарчӗ, уйрӑмах проза ӑстисенне. Эпӗ кунта икӗ пысӑк ҫыравҫӑ кӑна асӑнасшӑн, Уяр тата Юрий Скворцов. Ҫак прозаиксен пултарулӑхне Федоровран ытла пӗлетӗп теме камах пултарайтӑр-ха? Тӑрвуннӑмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче пирӗн юлташӑмӑр тӗрлӗ культурӑсен диалогӗ, каланман сӑмах поэтики, автор-художник, пултарулӑх гносеологийӗ, илемлӗ шухӑшлав, поэтика воплощения, рефлективное сознание йышши ӑнлавсене кӑмӑллани сисӗнчӗ. Паллах, кунта тӗпчевҫӗ Бахтин, Библер, Виноградов тата ытти паллӑ ҫынсен витӗмӗ те курӑнмасть мар. Ҫапах та ҫав тӗпчевҫӗсенчи инструментарипе ҫырлахса лармарӗ вӑл, ҫӗннине шырарӗ. Тӗслӗхрен, нумай пӑнчӑлӑх текен ӑнлава илер-ха, кам астӑвать. Чӑваш ӑслӑхӗнче ҫав ӑнлавӑн пӗлтерӗшне, пӗлтерӗшӗпе функцине пуҫласа Федоров тӗпчерӗ, ҫӗнӗ сӑмах калама пултарчӗ. Е тата художник сӑнарӗ, культура символӗ йышши ӑнлавсене илер. Кунта та термин хыҫӗнче ҫӗнӗ меслетлӗх, ҫӗнӗ шухӑшлав курӑнать. Ҫапла вара Федоров литература тӗпчевне пӗрремӗшӗнчен чылай тарӑнлатрӗ, иккӗмӗшӗнчен унӑн чиккисене сарсах пычӗ. Вӑл ытларах философи, мифологи сийӗсене асӑрхама кӑмӑллани сисӗнчӗ. Калу, пуплев тӗсӗсене сӑнани ӑна авторпа герой, стильпе жанр ҫыхӑнӑвӗсем тӗпчеме май пачӗ. Малтанласа Георгиос эстетики, илемлӗх категорийӗсемпе шухӑшлатчӗ. Аталаннӑҫемӗн вӑл ӑн, шухӑшлав, контекст пирки калаҫа пуҫларӗ. Тӗпчевҫӗ ытти ӑслӑлӑхсенчи ӑнлавсене сӑмахлӑх теорине ӑнӑҫлӑн кӗртме пултарчӗ. Кайрах унӑн куҫӗ тӗлне культура контекстӗнчи сӑмахлӑх ӗмӗлкисем, сӳреткисем курӑнма пуҫларӗҫ. Хветӗр Уяр пухса хатӗрленӗ Чуваши русской литературы публицистики кӗнекен умсӑмахӗнче Георгиевич культура философи ыйтӑвӗсене хускатма пултарчӗ, чылай ҫӗнӗ шухӑш каларӗ. Ытти тӗпчевҫӗсемпе пӗрле вӑл ҫыруллӑ культура, сӑмах культури пирки шухӑшларӗ, ҫав ӑнлавсене философи сӗмӗ кӗртрӗ. Халӑх культурипе цивилизаци ҫулӗ хайхи наци ӑнӗпе килӗшсе тӑрать-мӗн. Ӑна вара тӗрлӗ сӑпатлӑ чӗлхепе пуплев ӑнӗ, эстетика ӑнӗ, историлле ӑн, философилле ӑн, психологилле ӑн, ҫырать тӗпчевҫӗ хӑйӗн Иван Мучи пултарулӑхӗ тата чӑваш литературинчи кулӑшӑн илемлӗ хӑйне евӗрлӗхӗ. Шупашкар 2001 ҫул ӗҫӗнче. Кунта автор эстетика ӑнне наци ӑнӑн пӗр пӗчӗк пайӗн курса хаклани пӗлтерӗшлӗ. Сӑмахлӑх тӗпчевҫин эстетикӑна кӑна мар, наци ӑнӑн ытти турачӗсене те, тӗп пулнине те курса пӗлмелле. Ҫак туртӑм ман шухӑшӑмпала ҫирӗммӗш ӗмӗр вӗҫӗнчи чӑваш сӑмахлӑх пӗлӗвӗн чи пысӑк ҫӗнӗлӗхӗсенчен пӗри. Пирӗн литературоведсем ӑн, наци культурин вӑхӑчӗпе талккӑшӗ, чӑваш цивилизацийӗ пирки сӑмахлама тата шухӑшлама пуҫларӗҫ. Ку тӗлӗшрен Георгий Иосифович чи хастарри пулчӗ. Тӗпчевҫӗ чӑвашсем сӑмах патне туртӑннин сӑлтавӗсене шырарӗ. Чӑвашсен сӑмахлӑ культури вара икӗ йӗппе кайнӑ, асӑрхать ӑсчах. Пӗрисем калассине пӗлтерсех тенипе, пӗлтерсех тенипе нумай сӑмахлӑх енне ҫул тытнӑ Игнатий Иванов, Иван Юркин, Илпек Микулай, Анатолий Емельянов, Таллеров. Теприсемшӗн хӑш-пӗр кӑмӑла каймасӑр каламасӑр хӑварасси те юравлӑ пулнӑ. Иван Яковлев шкулӗнчи букварь Иван Мучи, Михаил Федоров, Илля Тӑхти, Хветӗр Уяр, Хветӗр Агивер. Автор шучӗпе каласа пӗтермен шухӑш итлекене вулакана пин вӑрттӑнпа илӗртнӗ. Ҫавнашкал ытарлӑ ӑнӗ ай текста подтекста калать ӗнтӗ, кайнӑ. Эппин, кулӑш вӑл философи категорийӗ кӑна мар, вӑл малли мел те, стиль, шухӑш инструменчӗ те. Федоров чӑваш сӑмахӗн нумай функцилӗхне те, унӑн кулӑш мехелӗпе тӗрлӗ енлӗ ҫыхӑнӑвсемпе те тӗплӗн тишкерчӗ. Вӑл юптарупа вултӑва тата шахвӑртӑва чӑвашсен сӑнарлӑ шухӑшлавӗнчи философийӗн тӗп калӑпӗсенчен пӗри тесе шухӑшлать. Пурнӑҫ малашӗ ҫав калӑпра сӑмах культура символӗ пулнӑ-тӑк пӗтӗмлетет пирӗн тӗпчевҫӗ. Чӑваша унӑн историйӗпе, шухӑшлавӗпе, философиллӗ ӑславӗпе хакласа пӑхни, унӑн чун-чӗрине кӑмӑл-сипет ӗнерӗвӗн юхӑмне тӑнлани Федорова ҫӗнӗ меслетлӗх патне илсе ҫитерчӗ. Вӑл каярах культура философи, философ пек, сӑмаха халӑхӑн ӑнӗ витӗр куракан пек пулса ҫитрӗ. Ҫак сулӑм чӑваш литература пӗлӗвӗнче ҫӗнӗ шая ҫӗкленме пулӑшрӗ. Акӑ хайхи, эпӗ маларах каланӑ шухӑш, иртнӗ пурнӑҫулӑх Федоровӑн пулчӗ тени тӗрекленчӗ те. Вӑл тарӑн ӑслӑ тӗпчевҫӗ кӑна мар, шанчӑклӑ тата ырӑ юлташ та. Ун, ун калаҫӑвӗнче чеелӗх мар, ӑс малта пыратчӗ. Вот аса илес килет. Сирӗн кӗрӳпе кайнӑччӗ кайнӑ чухне хӳтӗлеве Хусана карӑмӑр. Тухтӑр диссертаци хӳтӗленӗ. Чӑнах та, ӗнтӗ халь ӑна пурте пӗлеҫҫӗ, кам вӑл, мӗнсем те, ыттисем те асаттесенче каласа пачӗҫ. Тутарсем тӗлӗнсе кайрӗҫ. Тӗлӗнсе кайрӗҫ. Вӗсем те чӑваш литератури хӑй те вӑйсӑр, чӑваш тӗпчевҫисем те ҫавнашкалах вӑйсӑр тесе шухӑшланӑ пулнӑ. Георгиевска хӳлеве кайиччен. Ҫакӑнта тӗрӗссипе каласан, Георгиевс шурӑ утпа таврӑнчӗ Шупашкара. Ӑна питӗ ырларӗҫ, тӗлӗнмелле. Ҫавӑн хыҫҫӑн чӑваш литературине те карта пуҫларӗҫ. Вот тутар менталитечӗ ҫавӑн пек. Ӑна калӑпӑр ятлаҫса вӑт хӑйне мӑнна хурать тесе мӗнлесе ятлаҫса ӑна итлеттерейместӗн. Ӑна тӗлӗнтерейместӗн. Вот Георгиевич тӗлӗнтерчӗ ӑна. Мӗнле тӗлӗнтерчӗ? Хӑйӗн ӑсӗпе тӗлӗнтерчӗ. Эпир сиртен ӑслӑрах тесе каламарӗ, анчах ҫав пек хӑйӗн пултаруллӑ диссертацине ҫав кӑтартса, вулаттарса, тӗлӗнтерсе вара тӳрре туха пуҫларӗҫ ытти тутарӗсем. Вот эпир ытларах историпе аппаланса ларнӑ та теорине кӗрсе кайман та, вӑхӑт пулман та тата ытти-ытти. Тӳрре тухаҫҫӗ Георгий ҫумӗнче. Вӑл питӗ пысӑк ҫитӗнӳ пулчӗ вӑл. Ҫав Хусана кайса, ну, апла каламалла-и, каламалла мар сӑмахне, хӑш-пӗрисене сӑмсисене шӑлса килчӗ. Вот пирӗн тӗпчевҫӗсем ҫавна ман шутпала асра тытмалла. Эпир хамӑра ниепле те вӑйпа хистеттерсе юраттарма пултараймастпӑр. Юраттарас пулсассӑн ӑспа ҫуталса, тӗлӗнтерсе кӑна юраттарма пулать. Ытти халӑхсене те, ытти ҫынсене юраттарнӑ пекех. Вот халь ӗҫлеп те пуль, мӗншӗн тесен нумай каларӑм. Тавах. Маттур. Малалла пирӗн уява Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ, филологи ӑслӑлӑхӗсен докторӗ Юрий Михайлович Артемьев тӑсать. Тархасшӑн, Юрий Михайлович. Ырӑ каҫ пурсӑра та. Калаҫу хӑй еккисене ӳкрӗ. Малтанах Георгий Георгиевич шайӗнче пырать калаҫу. Кашни пиртен кунта тухса калаҫма хӑюлӑх ҫитерекенсенчен илес пулсан ӗнтӗ, паллах, ман шутпа, чӑннипе те лайӑх пӗлеҫҫӗ Георгий Иосифовича, пӗлнӗ. Пурнӑҫра хутшӑнса пӗрле ӗҫленӗ тата ытти тата ытти те. Эп ҫавсенчен пӗри хам пулса тӑратӑп ӗнтӗ. Но мӗн каласшӑн эп тӳррипе калас пулсассӑн эп калаймастӑп, эпир ҫав тери Георгий Иосифпа каҫса каймалла ҫывӑх туссем пулнӑ тесе. Эсир ӑнланатӑр ӗнтӗ, Туслӑхпа тӑшманлӑх хушши вӑл, вӑл калама ҫук пысӑк. Каҫса пӗтмелле мар ҫырма, тарӑн ҫырма. Анчах та эпир вот ҫав. Чӑн-чӑн туслӑх енче ҫывӑхрахчӗ пулмалла, варринче мар. Вот. Ну, унта ӗнтӗ пурнӑҫри лару-тӑрусем, вӗсем пирӗн пурнӑҫра ҫав тӗрлӗ пирӗн пире витӗм параҫҫӗ. Калама ҫук нумай пурнӑҫри тӗрлӗрен лару-тӑрусем, ҫынсен хутшӑнӑвӗсем. Кашни ҫын вӑл, эп таҫта вуланӑччӗ, ҫынпа ҫынна ҫыхӑнтаракан, пӗрлештерекен тӗвӗ. Уйрӑмах Георгий Иосиф йышши ҫынсем вӗсем ӑна илес пулсассӑн чӑнах та вӑл ансӑр ушкӑна пӗрлештерекен ҫын марччӗ, вӑл калама ҫук ытама кӗмен тем сарлакӑш ушкӑн ҫеҫ те мар, эртел ҫеҫ те мар. Ну, чӑваш ҫӗрӗнчен тухса каятчӗ вӑл. Унӑн ҫыхӑнӑвӗсем ҫынсемпе, тӗрлӗрен ӑслӑлӑх ҫыннисемпе, вӗсем хушшинчи ҫыхӑнӑвӗсем унӑн кунта каларӗҫ те ӗнтӗ ман умӗн. Чӑн малтан Георгий Ивановичӑн тӗрлӗ енлӗхӗ тӗлӗнтеретчӗ мана. Тӗрлӗ енлӗ пулать вӗт-ха Турӑ панӑ талант. Литература ӗҫӗнче ҫеҫ мар, литература тӗпчевӗнче ҫеҫ мар, калӑпӑр, вот унӑн музыкӑри ӑсталӑхӗ пирки вӑл ӑсталӑхӗ ҫеҫ мар-ха, вӑл чунӗ, музыкант чунӗ тесе каласан тӗрӗсрех пулать пуль. Вӑл чӑн-чӑн музыкантчӗ. Енчен те вӑл музыка училищине кайнӑ е консерваторине кайнӑ пулсан унран тӗлӗнмелле пысӑк музыка ӑсти пулса шӑранса тухатчӗ пуль туптанса. Эп иккӗленмес ун пирки. Эпир унпа юрлаттӑмӑр. Чылай эпир Патӑрьелне пӗрле ҫӳренӗ. Вот вӑл калама ҫук меллӗ самант. Ҫул ҫинче сехет ҫурӑ калӑпӑр ик сехет каян тем ҫинчен те калаҫса илме пулать. Ҫав вӑхӑтрах юрлаттӑмӑр. Вот чӑваш юррисене сӑвӑ калаттӑмӑр. Георгий Ивановичпа ун сӑвӑсем нумай пӗлетчӗ вӑл, хӑй сӑввисене те. Ну, эрудици Георгий Ивановичӑн тӗлӗнмеллеччӗ, паллах ӗнтӗ. Эрудици вӑл, вӑл сайра тӗл пулакан эрудици. Чӑнах та, мӗн кӑна вуламан, каларӑм ӗнтӗ, литература ҫинчен ҫеҫ мар, литература тӗпчевӗ ҫинчен ҫеҫ мар, вот тӗнче культурин, калӑпӑр, тӗрлӗ енче, тӗрлӗ тӗрлӗ енлӗ ӑсталӑхне алла илнӗ, калӑпӑр, деятельсене, ӗҫтеш ӗҫченӗсене вӑл пултарулӑхне лайӑх пӗлетчӗ. Европа, Франци литературин, калӑпӑр. Унпа асӑрханса калаҫмаллаччӗ. Вӑл енчен темле темскер персе ярсассӑн ырӑ мар, ырӑ мар, мӗншӗн тесессӗн вӑл тем те пӗлет, тем те пӗлет. Ҫав вӑхӑтрах, ҫав вӑхӑтрах интеллектпа ӑс енчен ҫеҫ мар, вӑл тасалӑхӗ, мораль тӗлӗшӗнчен вӑл, вӑл Галина Ермакова каларӗ, вӑл темле вӑтанчӑкрахчӗ те тата темле. Питӗ калама ҫук сӑпайлӑ ҫынччӗ. Хӑйне сиксе тухма, хӑйне кӑтартма нихӑҫан та талпӑнмастчӗ вӑл. Вот ҫавӑнта, тен, чӑнах та вӑл Георгий Ивановичӑн Турӑ пани ҫанта нумай палӑратчӗ пуль тепе. Чӑнах та нумай сахал пӗлекен ҫын вӑл нумай чӑнах та мӗн тума тӑрӑшать. Унӑн ирӗксӗрех кӑтартма тивет хӑйне. Кӑтартма тивет, мӗншӗн тесессӗн ҫынран юлас мар тесе хӑй вӑхӑтӗнчен вӗренмен вӑл. Ну, ҫутҫанталӑк пурне те, тем каласан та пурне те пӗр пек пултарулӑх памасть. Вӑл унпа пирӗн килӗшмелле ӗнтӗ вӑл. Кама мӗнле, мӗн чухлӗ парать, ҫавӑнпа эпӗ ӑна хутаҫ ҫакса ярать те пирӗн ҫурӑм хыҫне ҫутҫанталӑк. Вара ҫав хутаҫа эпир тӗве курпунӗ пек тултаратпӑр, пурнӑҫ тӑршшӗпе кам мӗн чухлӗ тултарма пултарать. Пухатпӑр, пуҫтаратпӑр. Георгий Иванович вӑл пыл хурчӗ пекчӗ. Вӑл шалтан та нумай кӑларать хӑйӗнчен, анчах пуҫтарса илсе, пӗрлештерсе. Вот пурте ҫав пек калаҫҫӗ, ӑслӑ, ӑслӑ ҫын, нумай вӗреннӗ ҫынсем. Ҫавӑн пек пулӑхлӑ пулать тет, ҫавӑн пек пуҫтарни. Кӑткӑ пек только туртма пулать-ҫке-ха, кӑткӑ пек. Георгиевич хӑйӗнчен нумай кӑларатчӗ. Пӗрлештерсе вара ҫав хутаҫа вӑл тӑп тулли тултарчӗ. Чӑнах та тулли хутаҫпаччӗ вӑл. Вӑл хӑйне евӗрлӗ, паллах. Хӑйне евӗрлӗ Георгиевичӑн. Унсӑр пуҫне, наверное, кунта мана каҫар, Георгиевичӑн может ҫитменлӗхсем те пулнӑ, пирӗн кашнийӗн пур. Анчах ҫав ҫитменлӗхсем те ӑна ман шутпа хӑйне евӗрлӗх кӳретчӗҫ, ман шутпа. Вот тепӗр чухне ҫавӑн пек мӗнсенче лараттӑмӑр, чей ӗҫсе калаҫса лараттӑмӑр. Нумай, нумай калаҫнӑ эпир унпала. Ӑнсӑртран тепӗр чухне ман ҫума ларма лекетчӗ, унӑн или ман ун ҫумне ларма лекетчӗ. Ялан май килместчӗ ун пек. Ну, вара вӑл Темиҫе раз мана каланӑ час тӑвап. Хӗрелет, чӑнах та куҫӗсем ҫиҫеҫҫӗ. Дурачок, я ж тебя люблю, я тебя уважаю. Ҫавӑн пек каланисем питӗ асра юлнӑ. Эп ӑна калаттӑм тоже питӗ ӑнланса. Унтан, унтан пысӑкрах ҫынна хисепленине палӑртма ҫуккӑ пуль тесе шутлатӑп. Дурачок, я ж тебя люблю, я тебя уважаю, тетчӗ вӑл мана ҫавӑн пек калатчӗ. Вот Вӑл вара маншӑн вӑл чи ҫавӑн пек мӗнччӗ вӑл вообще. Унтан ытла мана савӑнтарма та, лӑплантарма та май ҫукчӗ. Унсӑр тата мӗскер юлчӗ ӗнтӗ. Ну, вӑл чӑнах та, ҫапла калам та, ҫӑлкуҫ пекчӗ, чӑнах та. Эсир пурте пӗлетӗр кунта ларакансем, ҫӑлкуҫран мӗн чухлӗ ытларах ӗҫетпӗр, хушӑнса пырать. Ӑна ӗҫни, тасатни пулать. Ӗҫсе вӑл пӑнтӑхса лармасть шыв, унтан ӗҫмелле. Вӑт ҫав енчен пӑхсан Георгиевич кама кӑна пулӑшмарӗ-ши вӑл? Эп студентсемпе аспирантсем пирки ҫеҫ каламастӑп. Хӑйӗн ӗҫтешӗсене, хамӑр ӑслӑлӑх ҫыннисене, кандидатсемпе докторсене Тата вӑл пӗрешкел ӑстаччӗ, технически ҫав ӗҫсене те тума питӗ ун, ну, просто вӑл ҫӑмӑллӑн тӑватчӗ вӗсене. Ҫав вӑхӑтрах никам тӑвайман ҫав чӑн-чӑн тӗпчев ӗҫӗсем те ун ҫапла пулса пыратчӗҫ. Унта та вӑл питӗ тарӑн ӗҫлетчӗ, тарӑн ӗҫлетчӗ. Ну, тепӗр чухне темиҫе раз Кунта тоже калама юрать, наверное. Питӗ ҫав, ҫав тери уҫӑ кӑмӑллӑ пулнӑран питӗ ӳкӗнсе те калатчӗ вӑл. Вот шухӑшсене вӑрлаҫҫӗ тенине темиҫе раз эпна вӑл мана калатчӗ вӑл. Ӑна вӑл мана унталла-кунталла пӑхкаласа калатчӗ. Ҫына мана темиҫе раз пулнӑ ман ҫав пек. Только калав тепӗр кунтан пӑхап тет, те пичетре унта, те таҫта мӗнре, ҫав шухӑшсем уже хӑйсем тӗллӗн пурӑнма тытӑннӑ тет, тет, каласа янӑ тет. Эп ӑна Георгиевич ма теп, пӗлсе калаҫмалла Михха, каҫар мана, ну тепӗр ҫӗнӗ ҫапла эп ӑна сӗнӳ параттӑмччӗ. Кампа калаҫмаллине, мӗнле состоянире калаҫмаллине. Ну, ку уже мӗнле каламалла. Каллех вот ҫав ҫитменлӗх тесе каларӑм, вӑл ырӑ енне куҫса каять. Ҫынна мӗн чухлӗ ытларах панӑ, ҫавӑн чухлӗ вӑл сапалать, пама пултарать. Ун чакмасть ним чухлӗ те. Вот эп ӑна ун пирки калаҫмалли, каламалли ман, ну, нумай чирлӗ пултӑм. Самый нимӗн те мӗн тӑвайман вӑхӑтра чирлӗ пултӑм эп. Кӗркуннере чирлесе ӳкрӗм те мана икӗ вакцинаци дифтерирен, гриппран пӗр кунта турӗҫ те ман давленипе, юн пусӑмӗпе чӗре таппи ӑмӑртса чупма тытӑнчӗҫ. Ҫавна пула Георгий Иосифович пирки ҫырса параймарӑм. Ну, ман каламалли вӗт-ха питӗ нумай. Эп кӑҫал та пулсассӑн уйрӑммӑн ҫырса парӑп-ха. Галина Федоровна, сире пысӑк тав. Ывӑлне сире тӗлӗнсе каймалла. Эпир пысӑк юлташа тӗлӗнсе каймалла чӑваш культурин улӑхне ҫухатрӑмӑр. Анчах та пӑхат та эпир ҫухатмаллипех ҫухатман ӑна. Вӑл пирӗнпе, вӑл пирӗнпе, вӑл пире малашне те вӑл пулӑшса эп ун пирки пырать нимӗн те иккӗленместӗп. Эпир вӑл утса ҫӳрекен энциклопеди пекчӗ. Ӑна эпир вулатпӑр, пӑхса уҫатпӑр та Георгиевич мӗн каланӑ-ха тесе. Каллех эпир унпа пӗрле, унпа вӑл пире пулӑшать, малашне те ҫавӑн пек пултӑр. Тавтапуҫ сире пултарать. патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ертсе пыракан ӑслӑлӑх ӗҫтешӗ, филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Ирина Юрьевна Кириллова сӑмах илме васкать. Ыркун пурне те. Георгий Иосифович пирки калаҫнӑ май вӑл Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче те чылай вӑхӑт хушши ӗҫленине палӑртса хӑвармалла. Хӑйӗн ӑслӑлӑхри ҫул-йӗрне вӑл ҫакӑнта пуҫланӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнчен вӗренсе тухсанах 1971 ҫулта вӑл тӗпчев институтне ӗҫе килет, чӗлхе пайӗнче ӗҫлеме пуҫлать. Анчах та ҫав вӑхӑтрах вӑл литературӑпа та интересленет. Ҫакна унӑн Алексей Воробьев поэзийӗ пирки ҫырнӑ «Кӑмӑл турамӗ» ятлӑ ялавра 1972 ҫулта пичетленнӗ пӗрремӗш статйи те ҫирӗплетсе парать. 1974 ҫулта институтран кайсан Кайсан та Георгий Иосифович литература тӗпчевне пӑрахмасть. 80-мӗш ҫулсенче «Ялав», «Дружба» журналсенче унӑн Хветӗр Уяр, Юрий Айдаш, Анатолий Емельянов, Энтип Ваҫҫи пултарулӑхӗсене тишкернӗ ӗҫӗсем пичетленеҫҫӗ. Вӗсене тӗпчев институчӗн ӗҫтешӗсем асӑрхаҫҫӗ. Вара ӑна каялла 1987 ҫулта Тӗпчев институтне чӗнсе илеҫҫӗ. Ҫапла майпа вӑл литературӑпа фольклористика пайӗнче ӗҫлеме пуҫлать. Тен, вӑл чӗлхе мар, литература енне туртӑннипе чӑваш чӗлхе пӗлӗвӗ ҫухату та тӳсрӗ пулӗ. Ҫапах та унӑн чӑваш литература пӗлӗвӗнче туса хӑварнӑ ӗҫӗсемшӗн эпир кӑна мар, пирӗн хыҫҫӑнхи тӗпчевҫӗсем те нумай ырӑпа аса илӗҫ. Ӑна тав тӑвӗҫ. Чӑваш филологи ӑслӑлӑхӗнчи ҫӗнетӳ тапхӑрӗ Георгий Иосифович ячӗпе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Совет тапхӑрӗнчи идеологие пӑхӑннӑ ӑслӑлӑх 80-мӗш ҫулсен вӗҫнелле самаях улшӑнса каять, вӑл ҫӗнелет. Кунта Геннадий Юмарт, Анатолий Васан, Юрий Артемьев, Виталий Григорьев, Геннадий Хлебников тата ытти тӗпчевҫӗсене ячӗсене асӑнмалла. Вӗсемпе пӗрле Георгий Иосифович та ҫак ӗҫе тытӑнса ҫӗнӗлле монографисем, статьясем ҫырать, ҫӗнӗ меслетлӗх ҫине тайӑнса. 1990-мӗш ҫулсенчен пуҫласа тӗпчев хыҫҫӑн тӗпчев ирттерет, статьясем ҫырать. Виталий Родионов унӑн ӗҫне хакласа 90-мӗш ҫулсенче чӑваш литература пӗлӗвӗнче тунӑ пысӑк ҫитӗнӳсем пурте тенӗ пекех ҫак тӗпчевҫӗ пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑскерсем тесе палӑртать. Ку питӗ пысӑк хаклав. Вӑл тӳрре килнине Георгий Иосифовичӑн ӗҫӗсем ҫирӗплетсе параҫҫӗ. Унӑн пӗрремӗш монографиех «Хветӗр Уярӑн илемлӗ тӗнчи» ятли. Авторӗ чӑваш литература пӗлӗвӗн ҫӗнӗ чӑваш литература пӗлӗвӗ ҫӗнӗ ҫӳллӗ шая ҫӗкленнине кӑтартса парать. Ну, паллах, традицилле мар тӗпчевҫӗсемшӗн ӑна аслӑрах юлташӗсенчен леккеленӗ те, калӑпӑр, ӑна йывӑр, ӑнланмалла мар чӗлхепе ҫырать. Вырӑсла шухӑшлав унӑн теекенсем те пулнӑ, анчах та Георгий Иосифович хӑйӗн ҫулӗнчен пӑрӑнман. 1994-1998 ҫулсенче вӑл литература пӗлӗвӗпе фольклористика пайне ертсе пырать. Ҫак вӑхӑтрах тӗрлӗ нумай ӗҫсем кӑларать. Сӑнарлӑ сӑмах шыравӗ, Художественный мир чувашской прозы 1950-х-90-х годов, Леонид Агаков сӑнарлӑ пултарулӑх ҫул-йӗрӗ, монографисем, вун-вун теориллӗ статьясем ҫырать. Ӑслӑлӑхри ҫитӗнӳсемшӗн ӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ наука деятелӗ ятне те параҫҫӗ, Чӑваш патшалӑх премийӗн лауреачӗ ячӗсене тивӗҫет. Георгий Иосифович хӑй ҫырнӑ хайлавӗсемпе чӑваш илемлӗ литературине те пуянлатрӗ. Унӑн улттӑмӗш класрах пӗрремӗш сӑввине ҫырнӑ поэт, писатель. Пурнӑҫ тӑршшӗпе мӗн чухлӗ ҫырман пулӗ. Унӑн сӑввисем, Аймӑнтарӑн хӗр мулкачи ытарлӑ повесть эскизӗ, вӗсем халӑх философине, наци идейине илемлӗ сӑнлӑх урлӑ кӑтартакан хайлавсем чӑваш литературинче хӑйсен вырӑнне тупрӗҫ. Чӑваш ҫыравҫисен пултарулӑхне философи, илемлӗ публицистика тӗлӗшӗнчен тишкерсе литература тӗпчевне вӑл нумай тарӑнлатрӗ. Анинский, Бердяев, Гачев, Кожанов, Храпченко тата ытти вырӑссен паллӑ тӗпчевҫисен ӗҫӗсем ҫине таянса чӑваш ӑслӑлӑхӗнче ҫӗнӗ меслетлӗх йӗркелерӗ вӑл. Унӑн «О поисках новых методологических ориентиров изучения национальной художественной литературы» ӗҫӗ чӑваш ӑслӑлӑхӗнче ҫӗнӗ теори никӗсӗ шутланать. Никампа тавлашӑва кӗмесӗр, хӑйӗн шухӑшне ҫирӗплетсе пырса чӑваш литература пӗлӗвӗнче хӑйӗн сӑмахне калама пултарчӗ тӗпчевҫӗ. Илле Тӑхти, Хветӗр Уяр, Илпек Микулай, Александр Артемьев, Юрий Скворцов, Хветӗр Агивер тата ытти ҫыравҫӑсен пултарулӑхне тишкерсе вӗсенче тӗнче литературишӗн характерлӑ енӗсене тупма, ҫав вӑхӑтрах вӗсен нацилле хӑйне евӗрлӗхне палӑртма пултарчӗ вӑл. Калӑпӑр, вӑл унӑн тӗпчев ӗҫӗсене вуланӑ хыҫҫӑн Илле Тӑхти, Юрий Скворцов, Хветӗр Уяр ҫыравҫӑсене эпир классик шайӗнче пӑхма пуҫларӑмӑр. Юлашки ҫулсенче пирӗн институт ҫирӗммӗш ӗмӗрти чӑваш литература историйӗ ятлӑ проектпа ӗҫлет. Ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн пӗрремӗш ҫурринчи чӑваш литература историйӗ кун ҫути курчӗ ӗнтӗ. Унӑн концепци авторӗ тата редакторӗ Виталий Григорьевич Родионов. Кунта Георгий Иосифович та хутшӑннӑ ҫак ӗҫе. Вӑл хатӗрленӗ пай вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи чӑваш литератури питӗ сумлӑ ӗҫ пулса тухрӗ. Паянхи куна эпир малаллахи пайпа ӗҫлетпӗр. Ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн иккӗмӗш ҫурринчи чӑваш литература историне пичете хатӗрлетпӗр. Унӑн концепци авторӗ Георгий Иосифович пулнӑ. Шел, вӑл хӑй ку ӗҫе хутшӑнаймарӗ. Анчах та пирӗн авторсем пурте тенӗ пекех унӑн ӗҫӗсем ҫине тайӑнса ӗҫлеҫҫӗ, ҫыраҫҫӗ историне. Питӗ 987 2000-мӗш ҫулсенчи литература пӗлӗвӗпе критика аталанӑвӗ пайра Георгий Иосифовича ятарласа уйрӑм вырӑн уйӑрнӑ. Ун ҫинчен авторсем питӗ медальон формӑллӑ уйрӑмӑн унӑн пултарулӑхне тишкернӗ. Ӑслӑлӑхра нумай ҫын вӑй хурать, вӑй хунӑ та, анчах та вӑхӑт вӗсенчен чи пултаруллисене суйласа илет. Георгий Иосифовичӑн ячӗ чӑваш тата регионти литература пӗлӗвӗ аталанӑвӗн историйӗнче ҫырӑнса юлатех. Унӑн ӗҫӗсем хӑйсен актуаллӑхне тата нумай ҫул хушши ҫухатмӗҫ, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тӗпчевҫӗсем вӗсем ҫине тайӑнса ӗҫлӗҫ. Чӑваш литературин сумлӑхне ҫӗкленӗ ученӑй пирӗн асран тухмӗ. Эпир ӑна яланах астӑвӑпӑр. Тавтапуҫ. Сӑмах чӑваш халӑх писательне Сергей Лукьянович Павлова кӗтсе илер. Ыр кун пултӑр пурне те. Кирек мӗнле ӗҫре те профессионалсем пур, дилетантсем пур. Ҫапла ведь. Шел пулин те, ман шутпа, паянхи вӑхӑтра дилетантсем йышланса пыраҫҫӗ.